Birleşip kine evleyik diye oluyor. Birleşip. Çünkü buna kayı bir yönelişlerden bir kilesegen kurabilmeyi. Bugünkü gün bilen de hal etip öğrengen ben. Biz bana teki yukarıdan karab tegen dünya kemalindeki hareketlerden, başka illerdeki bulgan soğalışlardan, odağın kurup, buna şunu halka yetkireydi degen uyumundan yürübü. Hevin niyetegi heybet, elbette balalarda Rus'a bilim aldırıp, yukarı okul yurtundan indirlige, yedi boyunca yukarı ülgeçler, yukarı prosentler alıp, bir heybet niyet. Lakin başkırtlıkka prosent koyup olmay. Milletin milliliğine prosent koyup olmay. Hem bir tane yaylap kına yukarıda varabız, buna şuğa bir uyudu da kaysakta aptarat kalabız. Kelir boğun, buna bugünkü ruhlu uqtısılar, ruhlu direktorlar, ruhlu ağineyler, onlar bir yaylap gite var. Hem uydurduğun medeniyetimizi, tarihimizi bilmegen boğun kile. Ular ata yaşay bular. Ular bizim bağlarla şugullanır. Ular ninde yusukta şugullanır iken. Bana şunu sakına ben uylap kırayım. Bana birden. İkincisinden, bala Rus dilinde yaray, bilim aldı. Menağa bir de karşı tügülmen. Lakin, o bulgan bilimdegini alar. 2'ye 2'ni koştan 4 buldu. 2'ye 3'te koştan 5 buldu. Yaray 2+2 это 4. Buldu. Rus'a bütün predmetlerden de Rus'a bilim aldı. Haber hepler bütün nügüdele internet var. Ben şuğa en yanı bir malumatından beyleyim diyeyim. Yanına Ebiyeli Kıdıkayı bizim tez süper degen yarışta katnaştı. Şulay mı? Karanlığın mı? İngiliz dilinde yerlanı. Ütmeni. Şanılga nime deyinler? Başkırt dilinde yerlanı. Halk yerine yerlanı. Şunda oturgan jüri ağzağı nime deyinler? Надо было начинать с этого дела. Это у тебя в крови ты. Hem Пресняков anlananı. Это у тебя в крови. Başka dil. Bugün kanға halıngan ilim dili, ruh dili, ilham dili. Başka dil menen biz uyata almayız. Bugün kanға halıngan bütün heleti fakat tuğan tilgine uyatar. Kelir vakit, bir vakit biz Ahmet Süleymanov'tar bilen, Muhtar Sağitov'tar bilen gururlanıp 100 yılga artta kalır. Bugünkü gün galimler bizim sığır mı? Özünün tuğan tilinde bilim almagan ballardan galim sığır mı? Ol fakat tuğan tilgine bizim kanda alıngan eyberdi uyata alamına şul men şul yigitning aytуына şul tikim qıvanı oltırdım. Пресняков hem başka jüri ağzarları это у тебя в крови. Ana şul это у нас в крови degende meni biz neşik uyata alabız mına şul haqda biz uylayıq. Men aytam bet. Rus tiline karşı tügülmen Rus'a okutuğa bir yaylap qına köşebid. Ana hoplaylar. Rus dili bulup eğlenüğü hoplamaz. Çünkü Rus milletiyle hemen han yağından kemey tullandırığa gerek. Ol bizim izgi buluşudur. Çünkü Rusya'da yaşayız. Lakin biz öyle bir dili haqlarına değişmedi. Bana haber, şunanın haber. Sitten kişiler көп көшіп келер. Hem ular neyde ağıldı haylay? Başkırt mektebi bulgan ağıldı. Daha onlar haylamay. Çünkü balarına onlar başkırtsa okutluğa gelmey. Onlar Rus mektebi bulgan ağıldı haylay. Baynazarda Rus mektebi teheler, eyle, balarımıza var. Başkırtsa kıyın tügülü. Başkırtsa ite деген höydegine özgerten hüyleşikler. Başkırtlar riş tip hüyleşe, malina tip hüyleşe, обижать ite tip hüyleşe, звонить item tip hüyleşe, звонить ittim tip, ittim деген höydegine özgerten bilhedi. Büte kılın Rus'a понедельник внугам звонить itteli, холодильнигimde включать itirge kilem tegeyine. Rus anlay mı bana? Anlay. Buna bizim başkırt dili, biz şuğa eğlenip var. Biz şuğa iteyik mi?
Мына шул хакта уйлап карайык саккына. Байназарды бил кулдан ысқындырайықмы? Ысқынасақ, әгәр дә беҙҙең быуын мына киләсәкте уйламайынса, ошо инерция менән барабыҙ икән, беҙ бер ваҡыт Байназарҙы һәм бөтөн Бөрләүҙе ысҡындырасаҡбыҙ. Донъялағы бөтөн илбаҫарҙар да Уралға ынтылған, Көньяҡ Уралға. Сөнки һеҙ бәлки ҡайһы берегеҙ беләлер, ҡайһы берегеҙ аңламайҙыр. Башҡортостандың Көньяҡ Урал, бигерәк тә Бөрйән, ул ерҙең кендеге. Ҡот һаҡлаған урын. Шуның өсөн, хатта нейерәк булһа ла, илбаҫарҙар ошо ҡотло урында алырға тырышҡан. Беҙ әле аны һаҡлап киләбеҙ, үҙебеҙҙең ҡотобоҙ менән. Һаҡлай алмайбыҙ икән. Ҡөрьәндә әйтелгән бит. Ҡауым үҙен һаҡлай алмай икән, мин аны икенсе ҡауым менән алмаштырам тигән. Һәм беҙ икенсе ҡауымға әйләнеп тә китербеҙ. Күҙ алдында мына Мишәр халҡы юҡ булды бит. Юҡ, Мишәр тигән айырым кешеләр бар. Бигышев Хәйҙәр йөрөнө ул. Мин Мишәр тип йырҙарым, Мишәрсә йырлап хәҙер Аллаға шөкөр, аның тоғры ҡыҙы бар, тоғры ҡыҙы йырлай, Мишәрсә йырлайым тип. Ләкин Мишәр йырын тыңлаусы Мишәр халҡы бармы? Мына ошо хәлгә ҡалып ҡуймайыҡ. Шуға төрлө яҡлап уйлайыҡ та, уртаҡ бер фекергә киләйек, артабан нәмә эшләргә тейешбеҙ. Минең фекерім шәхсән. Башланғыс белемде балалар, башланғыс класста бүтін предметтарды да башҡортса алырға тейеш. Сөнки халыҡ әйткән, уңды һулды айыра белмәй тигән көнгә килеп төшөрбөҙ. Нимә ул уң, нимә ул һул? Нимә ул алыу, нимә ул ҡабатлау? Хәҙер балаларыбыҙ белмәй. Балаларыбыҙ белмәгәс, аға аңлатабыҙ тип өйҙә үҙебеҙ русса һөйләшеп ултырабыҙ. Шуға һис юғы башланғыс класста беҙ башҡортса уҡытайыҡ. Артабан предметтарҙы ике телдә алып барырға мөмкин. Бындағы уҡытыусылар бөтәһе лә башҡорт уҡытыусылары. Әйтәйек, география, һин башҡортса терминдарын бел. Биология, башҡортса терминдарын бел. Ул саҡта беҙ ристан бутҡа бешерәм, малинанан варенье ҡайнатам тип һөйләшмәбеҙ. Ҡурай эләге, ағас эләге, дөгө тип һөйләшербеҙ. Ул саҡта беҙ русса һөйләшеүгә күсмәбеҙ, балалармен таҙа һөйләшербеҙ. Бына минең йәйләүҙә шундай балаларға әйткәнмен йәйләүҙә. Минең менән башҡортса ғына һөйләшегеҙ тип, сөнки йәйләүҙә беҙҙең башҡорт мөхите. Шуның өсөн 21 көн эсендә урыс теле башҡорт балаларына рух алып ҡайтаралар. Телен тулыһынса үҙгәртеп булмай, ләкин аларға рух һалына. Мен бер ваҡыт шундай хәл булды, Карван һарайға алып бардым балаларҙы. Һәм теге Карван һарайҙы беләһегеҙҙер инде. Манараның ишегенән сыҡҡан һайын балкон. Шул балкондан сығып, ҡарап торһам, аҫта бер бала телефондан шылтырата. Атай, 9 класс балаһы булып сыҡты, ул 9-ы бөткәйне. Атай, миңә оят. Атай, мин ҡайтыуға документтарымды урыс мәктәбенән алып башҡорт мәктәбенә бир. Карван һарайҙы башҡорттар һалғанын белмәгәнмен. Тарихты уҡымайбыҙ икән, беҙ башҡорттың нимә эшләгәнен дә. Кем ул Ҡыпсаҡ, кем ул Бөрйән, кем һалған ул Карван һарайҙы? Белербеҙ московский нейҙәрҙе, князьҙәрҙе, киевский уларын белербеҙ. Плащ Ярославнаны уҡып ултырабыҙ. Плащ Ярославнаһы ла бит әле. Полуистар минең Олегымды үлтерҙе тип, полуистар кемдәр алар? Ҡыпсаҡтар. Һәм шул Ярославнаға ҡушылып, беҙ үҙебеҙҙең Ҡыпсаҡтарҙы ҡарға ултырабыҙ. Шулай итеп, беҙ яйлап ҡына, үҙебеҙҙә һиҙмәй генә юғалыуға табан юл алырбыҙ тип уйлайым. Әгәр ҙә ошолай булһа. Шун шәхси яҡтан. Баланың теле ни тиклем бай, ни тиклем моңло, шул тиклем беҙҙең күңел пәрҙәбеҙ ҡоролмай. Бала менән туған телдә аралашаҡ. Бына мин әле балаларға аңлайышлы булһын өсөн Аҡбуҙаттың 3-нче һанында ла яҙҙым. Кәзә көтөүе ҡайтып килә, кәзә бәрәсләгән, бәрәсе ятып ҡалған һәм шып туҡтай ҙа, кәзә нимә эшләй? Баҡыра. Унарлаған бәрәс араһынан кәзәнең үҙенең генә бәрәсе яуап бирә. Улар нимә эшләне? Улар өн менән тоташты.
Қуаз бәпкелерін өзінің өнімінен таба, үйрек бәпкелерін өзінің өнімінен таба, тауық өзінің өнімінен өзінің бәпкелерін, сібіштерін таба. Кешелі үнменен тұташқан. Әбет жер жүзіндегі ең аңлы ел иесі балаларымыз менен үдебедің үнді үдебід. Ол үдігіне менен башлана еңгілік исім қошылған. Біз башқұрт үні болмаған исім қошып күн хайын баламызға шол исімді қабатлай екен. Біз бала менен үдебедің арала көңіл бердігін хаман нағыта барады. Біздің арала үн менен тұташу үйлі бар. Мен аттырайын бұл ішлем, кіндік инәхі атайыңа ата айтың, әсейіңе әсе айтың, ағайыңа аға айтың, апайыңа апа айтың деген көздер менен қабыл етейін екен баланы деп. Мен кеше атағына ата айтып етейін деп ойлайыным. Атақ, атағына папуль деген балаларда бола баштаны еді қабыл. Әсәйіне мамуль деген балаларда бола баштаны. Бабуль дедуд. Мына бұл біздің араны өдмеймі? Өді. Шыннан ярай, балаларымызға жоғары білім бердік, хейбет, түрлі тілдер үйреттік. Ең жоғарыған алды, һәм ол Америкаға шығып кетті. Мына қәрі жейлеуге Америкадан бір хат язар. Шол тіптен түйдім хевленіп көтіп жүрген балама 12-13 яш тұлғанын. Баламды жейлеуге еберер Америкадан. Мен өйдім Башқұртстанды қыды. Мәйтем, хеңе нешлеп керек болды, сап кеткен Америкаға. Башқұртстандыға қиянат еткенің, тіліңе, еліңе, қалқанға қиянат еткенің. Қайыр ол баламдығына еберіп, неме отағым. Инейді едімені аңлағат балам исмәм әсе етіп үйрендін күніне бір тапқыр бұл ғаламен туған өнімді әсе деген хүді іштеймәлді. Hem bıyıl benim balağın yen sonra yaylavda keltirem. Hem eseytip üretem. Tege Amerikalara ilim hatkan kadakayben kumulun korusun. Mına şulay hüyley turgan hülkü bol. Birincisinden biz balanı yuvaltabız. Balamla beylenişte yuvaltabız. İkincisinden biz baynazardı yuvaltıp koymayız. Üçüncüsünden bir yendi yuvaltıp koymayız. Hem biz altın ortalıkka keleyik. Hedin fikirde tanıyık. Bizim fikirde tanıyık. Nime işleyek oңайлы bular. Benimse anaşım, benim fikrim şu. Balanın көңіліне мұң, туған тіл мұңы, hengip қалғын үшін, ол unutmazlık болғын үшін, bizge başlangıç klasta mutlak bütün предметтерді башқұртса оқырға керек. Бұны бір шынан тағы Құдай кішілік дүнияны яратқан шақта медицина болар, скальпелі болар, ауыр хақырқып берді, қабат тегеп қойырдар, артық орын алып ырғаттырдар деп ойламаған Құдай. Her kişiye, her халыққа, her tübekке давалану ұсылы берген. Hem onun her kişiye берген давалану ұсылы неме? Деді ойлап қарағаныңыз бар екен, кіші нешеп жерлай екен деп. Жер берген Құдай берген. Мұң берген. Біз жерлап, мұңланып, жүріп өдебіздің нерв көденектерін давалайбыз. Аны жайға алабыз. Шол жер ұнытыла бет. Русша оқыған балалар бет, башқұртса жерлап жүрей алмайсақ. Мына мен бір сығарғыш кесенінде болдым, 11-ші кластың. Русша оқыған башқұрт балалары. Руссалы ярлап қарайдар келіп сықмай, тігілейді ярлап қарайдар келіп сықмай. Шан бір айтқан бұла, мен көбелегімді білем деген бұла. Әйдәті көбелекті ярлайық. Bir günde köprületin bildi. Hem şu kuvvelerim tüverayım degende hiç tapkır qabatlanlar. Ne için qabatlanlar? Onların qanındağı bilmon. Onların jerlağı kile, lekin jerlay almay. Mana biz balalarımızda neydi? Halda turtuludub kaldırmışsın. Şul hizge bik edgene ölüşün. Әйттім әйті тұрған fikirlerim көп. Жұма күні неме ол туған тіл деген мәқалам сыға Башқұртстан газетінде телехәдеттағы оқып қарадық. Анда байтақына мисалдар алынған, сын болған, дүниялағы болған мисалдар, шолық мына жайлауға баламды берем деген мисалда алынған. Мен ешқына өйлейім,
нейде Свердловскийда мен болдым, баламның башына операция эшләтеп яттым. Шунда булган бер хәл, скальпель менән мейне ярып җибәрәләр башты. Мейгәнең бер күдәнеге эләгеп кала скальпель. Һәм шул күдәнәккә бәйле орган зарарлана. Шуның өчен һәр авыру белән бер кеше ярып бара. Я аягы вакытлыса туктай, я кулы, я күзе күрмәй, я колагы ишетмәй. Бер хатын телһез калды. Менә ул безнең иргәлә яткан хатын. Балары килә һөйләшә алмай. Бер 3 көндән тегенең теле асылды. Тел тиз асылмай ти, яртышар ел китә ти. Тел асылды, теге хатын башкортча һөйләшеп китте бит. Скальпель эләккән күдәнәк ул рус теленеке, моның һөйләшеп биргән теленеке булган. Русча асылманы. Башкорт теле кайда булган ул? Менә мине һәр вакыт шулар нәйтә. Шунда һорау, кайда ул безнең туган телебез? Мейлеме ул? Кандамы, тавандамы, бармактамы? Ул бер химик атоммак бәләкәй генә бер нәмәме ул? Нимә ул туган тел? Туган телдә һөйләшеп алып китте, 3 балаһы килә бернең телен аңламай. Сан эргәле яткан авыру итәһең, әсәйгә дисек аңламай, нинди телдә һөйләшә ул? Она на аульском языке ти. Сан теге Мәрия хатын әйтә, не бывает такого языка ти. Һез нинди милләт кешеләре? Башкорт. Бахан Силәбенекеләр, теге Силәбе 40 шартлаган сакта Сибиргә сыгып киткәннәр, һәм урыс телле булып үткәннәр. Кан хәтере уянды. Мен шундай төрле хәлләр мине һәр вакыт уйга ала, шунан уйлыйм инде. Ул туган телнең нимә икәнен төшенеп тә йетеп булмай, чөнки ул Ходай сире, табигать сире, кешегә нимәгә ул танау, нимәгә ул сәс дип уйламай бит. Нишә бирелгән туган тел дип тә уйламайык, балаларыбызны туган телдән яздырмайык. Рәхмәт, игътибар өчен.